Ya mungkinlah, mungkin. Tapi kalau tak ada azam tetap juga tidak akan ingat. So kalau makan ini, saat ini nanti akan begini, saraf akan jadi begini, ya boleh jadi. Kajian secara saintifik boleh jadi. Tapi banyak orang yang makan makanan yang sehat-sehat belaka. Orang mukmin yang makan sehat belaka semuanya boleh mencerdaskan, meningkatkan daya ingatan. Tapi tak hafal juga surah Kahfi. Budak-budak yang tahfiz itu karena azamnya sangat kuat. Saya mesti bulan ini semesti. Ya kayaknya hafal betul. Wah tak pernah pun makan yang pelik-pelik. Jadi keazaman itu rupanya motivasi yang paling dahsyat sekali. Ya apa untungnya jaga makanan untuk meningkatkan daya ingatan kalau tidak ada keazaman. Jaga makanan sehebat manapun kalau tak ada keazaman, jangan surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi rubut hafal. Ya, surah Al-Kahfi rubut hafal, susah nak hentikan. La a'budu ma ta'budu wala a'bud abadu wala ana ma'abud ma. Dia bingung nak hentikan bila ni. Lakum dinu waliyadin ni. Itu pun boleh lupa. Baca watini wa zaitun pun hujung dia illa dia amanu sallallahu tawasabil haq wa salah lagi. Walhal apa yang kurang, makanannya dikawal oleh dokter. Makan ini cik, ini makanan sekian, pagi sekian, jangan lebih. Ini bagus untuk memori. Tapi tak ingat juga. Itu kadang-kadang saya pun, ya betul ni. Okeylah makan mungkin membantu lah. Tapi selagi tak ada keazaman, tengoklah budak-budak yang tahfiz. Karena dia tahu, oh ini bulan ini saya mesti, bulan ini. Jadi azamnya sangat kuat. Akhirnya hafal Quran 30 juzuk. Kita mengingati apa-apa. Nombor telefon anak pun tak ingat sebab baru tengok. Berapa nombor telefon awak? Tidak jalan, saya tak baca apa. Mana ada keazaman karena sudah buat tu. Matematik yang paling mudah pun kena cari kalkulator. Ini berapa ni cek ni tadi ni ini 2.5 itu cepat aja. Akhirnya kita jadi malah jadi tak pandai karena ada komputer. Karena ada kalkulator malah tak jadi pandai. Ingatan malah jadi lemah. Karena memori kita tak pernah digunakan. Buat apa nak mati-mati nak mengingati kan ada. Jadi ada baiknya, ada tak baiknya. Kan dalam handphone itu kan sebenarnya boleh menggencatkan memori kita itu. Kayak kita keazaman untuk mengingat menjadi tak ada. Wah, apa ni saya tekan aja. Oh, simpan nama dia. Coba kalau telefon itu tak boleh menyimpan apa. Saya ingat. Okey, jap. Iya, saya ingat. Jadi kalau tanya Al-Quran, apa punca orang lupa? Quran jawab, kerana orang itu tidak punya keazaman yang kuat untuk mengingat. Itu kata Quran. Darinya jamaah boleh lihat. Ini bukan kata saya. Itu Quran yang kata. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Thaha. Itu dalilnya. Ya, adapun kismis mungkin hanya membantunya. Dalam surah Thaha ayat yang ke-115, Allah Subhanahu wa taala berfirman, walaqad ahidna ila adam min qabl. Dan demi sesungguhnya kami telah berjanji kepada Adam sebelumnya. Mana sebelum Adam melanggar larangan Allah, Allah telah ingatkan pada Adam gitulah. Adam ini adalah musuhmu namanya iblis.
Adam, ini larangan aku, jangan kamu dekati. Kamu ingat, dan iblis ini musuh kamu. Apapun yang iblis katakan pada kamu, jangan kamu percaya. Sebab niatnya, ya tujuannya nak menyesatkan kamu. Itu dah diingatkan oleh Allah sebelumnya. Tapi fanasya, Adam lupa. Lupa bahwa iblis itu musuhnya. Sehingga dia terpedaya dengan nasihat iblis. Percaya dengan apa kata iblis. Dia lupa bahwa Allah dah ingatkan apapun yang dikatakan oleh iblis itu adalah tipu daya, jangan percaya. Kenapa Adam jadi lupa semua ini? Walam najid lahu azman. Itu tafsirnya jemaah sekalian. Pertama itu tafsir yang banyak, makna yang banyak. Walam najid lahu azman, dan kami tidak mendapati bagi Adam kesengajaan. Mana Adam betul-betul lupa ketika melanggar larangan Allah. Allah kata, dan kami tak dapati unsur kesengajaan, tidak ada. Itu makna yang pertama. Makna yang kedua, walam najid lahu azman, Adam lupa karena kami dapati dalam diri Adam ini tidak ada azman. Azman itu azam, keinginan yang kuat. Keinginan yang kuat untuk apa? Keinginan yang kuat untuk mengingat. Bila orang tidak ada keinginan yang kuat untuk mengingat, pasti lupa. Itu makna kedua. Bermakna obat lupa itu sebenarnya ada dalam diri kita masing-masing, bukan di luar. Tak ada orang jual obat lupa, tak ada. Macam mana ya untuk mengobati lupa? Tak ada. So obatnya dalam diri kita. Tanamkan keinginan, keazaman yang kuat untuk mengingat. Dan untuk menimbulkan keazaman yang kuat untuk mengingat, kita mesti ada kepentingan. Macam tadi lah, budak nak ambil periksa, baca buku, pasti berusaha untuk mengingatinya. Karena saya mesti ingat ni, sebab kalau masuk bilik periksa nanti tak boleh buka buku, mesti macam tu. Karena kita tak akan menghadapi periksaan, ya lupa je. Budak-budak tahfiz ada target, bulan ini mesti sekian. Pindah rumah baru karena kita ada kepentingan. Kalau lupa susah ni. Itu baru pergi sekali, 2 kali dah tahu caranya, 3 kali dah hafal. Sambil pencamatan pun sampai rumah. Tapi coba kalau pergi rumah orang lain yang pertama kali, dan bukan itu yang terakhir, walaupun lain kali disuruh pergi, tak. Karena kita tak ada kepentingan. Untuk apa aku mengingati alamat? Akhirnya cari lagi. Sehingga banyak lagi pun ingatan driver dengan ingatan tuannya yang di belakang tentang alamat address, itu pasti driver lebih. Iya, sebab dia ada kepentingan. Aku buat kalau sesat nanti. Yang belakang buat apa ingat lama, yang tahu kan mesti sampai juga. Saya tu pergi banyak kali pun, kalau suruh pergi lain kali tak tahu juga. Kenapa tak tahu? Tak tahu dah. Dah pergi, dah 6 kali. Kenapa? Orang bawa. Yang bawa itu pasti keinginan untuk mengingat kuat. Sebab lain kali mesti ini. Yang dibawa, buat apa nak mengingat sangat? Akhirnya tak ingat. Tak ingat bukan karena lemah ingatannya, kerana tak ada keinginan untuk mengingat. Cantik Al-Quran ni, obatnya cantik. Kaitannya dalam diri kita masing-masing. Jadi tak payah risau tentang lupa. Itu memanglah kekurangan ya. Itu macam penyakit, tapi ubatnya dalam diri kita masing-masing. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala, kalau dahulu Adam itu dihukum walaupun terlupa ketika melanggar larangan Allah, umat Nabi Muhammad tidak dikira salah, tidak dikira berdosa jika melanggar larangan Allah karena terlupa. Itu mana agama kita ini mudah. Tidak ada haraj. Tidak ada haraj. Innal Islam dinun yusrun la
Maksudnya agama Islam itu agama mudah dan tidak susah. Wa anna taklif fihi ala qadri istita'ah. Dan sesungguhnya taklif Allah itu yakni ikut kadar kemampuan kita. Wa annahu la masyaqqah wa mustata'ah fi syar'illahi ta'ala. Dan tiada kesusahan selain yang dikehendaki oleh Allah, hanya sekadar ikut kemampuan. Wa hiya maziyyatun ihtassallahu biha ahlul Islam wal Islam an baqil umam wa diyanat. Dan inilah keistimewaan agama Islam dan juga keistimewaan umat Islam berbanding agama lain dan umat-umat lain. Ini maksud ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Bahkan tadi saya katakan, kalau tak boleh buat semuanya, jangan tinggal semua. Kalau tak boleh buat sama sekali, kewajiban itu malah gugur. Itu cantiknya Islam. Kita disuruh buat sebagaimana yang dituntut kalau mampu. Kalau tak mampu, buat ikut kemampuan. Kalau langsung tak ada kemampuan, kewajiban itu malah gugur. Itulah agama kita. Agama kita mudah sungguh. Solat mesti menghadap kiblat. Ia kalau mampu, kalau keadaan mengizinkan. Kalau tidak mampu menghadap kiblat karena tak tahu kiblat, ya hadap saja kemana saja. Dan solatnya sah. Bagi satu tempat, kompas tidak ada, tanya orang tak tahu, nak solat mesti ada kiblat. Tanya orang tak ada yang tahu. Kita sendiri tak boleh pastikan. Lalu kita yakin, oh kiblat adalah sana. Lalu dia solat menghadap sana. Menghadap. Lepas solat, habis solat, kemudian ada orang melihat yang kita tadi baru solat. Dia tanya, oh solat. Kemana tadi awak solat? Bukan sana. Oh kiblat bukan sana. Kiblat sebelah sana umpamanya. Solat kita tetap sah dan kita tidak wajib mengulanginya. Bukan tidak boleh, tidak wajib. Bila mengulangi pun boleh, tapi jika tak boleh itu pun sudah memadai. Tak senang macam mana. Walaupun masih ada waktu. Ini dia panggil al-isyad la tunatu bil istihad. Isyad yang pertama itu walaupun ternyata salah, tidak boleh dibatalkan dengan hasil isyad yang kedua. Dan itulah agama Islam. Mudah, sangat-sangat mudah. Dan banyak lagi tafsir seperti ini. Sesuai dengan sabda Nabi, itu bil hanifiyyati samhah. Aku ini ditutus oleh Allah untuk menyampaikan agama yang lurus lagi yang penuh dengan tolak ansur. Nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Mu'az bin Jabal dan Abu Musa al-As'ari ketika kedua-duanya ini diutus oleh Nabi untuk menyampaikan dakwah Islam ke negeri Yaman. Mu'az bin Jabal dan Abu Musa al-As'ari diutus oleh Nabi ke negeri Yaman untuk menyampaikan Islam. Jadi duta lah. Jadi orang yang bertanggung jawab menyebarkan agama Islam ke Yaman ini Mu'az bin Jabal dan Abu Musa al-As'ari. Pesanan Nabi kepada dua utusannya ini, Nabi berpesan dalam menyampaikan dakwah, basyira wa la tunaffira. Nanti bila kamu menyampaikan Islam ke orang Yaman, karena orang Yaman ini sudah ada agama Kristen. Bukan orang musyrik, bukan orang kafir musyrik. Basyira, gembirakanlah oleh kamu berdua akan orang Yaman. Wala tunaffira, dan jangan buat mereka lari. Artinya dakwah kamu itu menjadi dakwah yang menggembirakan, bukan dakwah yang menakutkan. Dakwah kamu nanti mesti dengan cara yang menarik, bukan dengan dakwah yang akan orang lari. Jadi jika kamu jumpa mereka itu sesat,
Jangan terus kamu neraka kamu. Bila jumpa mereka, bila kamu datang mereka sesat, bagi tahu, mari. Perbuatan kamu ini sebetulnya tidak baik, sesat, tapi kamu masih punya peluang untuk masuk surga. Pintu surga masih terbuka lebar bagi kamu, selagi kamu belum menemui ajalmu. Iya ke? Kan kami jahat? Iya. Kamu masih diberi hak dan peluang oleh Allah untuk masuk surga. Walaupun kamu jahat, walaupun kamu dosa banyak, selagi ajalmu belum menjemputnya. Gimana caranya? Ya betulkanlah. Kan kamu ada peluang untuk membetulkan. Sebesar manapun dosa kamu, pengampunan Allah lagi besar. Bila kamu ingin berikan dirimu kepada Allah, Allah pun akan mendekatkan diri kepada kamu. Kamu dekati Allah dengan berjalan, Allah kamu dengan berlari. Itu namanya tafsir. Jadi orang tadi akhirnya ada harapan lah. Nampak gaya karena kamu ni dosa kamu, masa kamu dah selangit, tutup aja pintu taubat ni. Saya pun tak tahulah agaknya azab apa yang aku tengok. Ya larilah kawan tu. Tengok, basyiru. Kemudian apa ialah macam mana masalahnya? Kami ni memanglah ingin bertaubat, tapi ini kalau satu hari semalam 5 kali tu mungkin saya berat nak buat. Boleh tak kami buat sekali? Ya tak apalah, untuk bertaubat sekali bolehlah. Izinkan walaupun hanya mau buat solat sekali. Jangan mana boleh, mesti 5. Kawan tu baru sanggup nak buat sekali. Ini namanya basyiru. Beri mereka khabar gembira dahulu, gembirakan dia. Tuhan, masanya kami ini macam mana ya? Kami masih ingin sekali jadi baik, tapi kami masih, ya tak apalah, usaha sungguh-sungguh lah. Nanti Allah akan. Dan Muaz nanti mungkin buat halaqah, buat usrah di Yaman. Ya, karena ada usrah Muslim, jadi datang kena muslimah Muslim, pakaiannya masih sopan. Mungkin ada yang, siapa yang ikut pengajian kami karena ni agama Allah, pakainya mesti menutup aurat. Kalau nak aurat tak payah datang. Wah, kacau lah. Akhirnya mereka yang ingin belajar agama, sedangkan mereka belum bersedia, akhirnya tak datang. Izinkan sajalah, masuk je lah. Yang masuk sini mesti jelas jenis jantinanya. Mesti jenis jannya atau tinanya. Yang tak jelas jantinanya, jangan masuk kelas. Mereka ni hamba Allah ingin bertaubat. Coba kalau kita katakan yang masuk ini mesti jelas jantinanya, sama ada dia jan atau tina. Yang tak jelas jan atau tinanya tak boleh datang ke usrah ini. Sedangkan mereka ini orang Islam dan ingin tahu agama. Coba nak pergi mana? Siapanya benarkan? Habis kalau masuk nanti duduk di mana? Ya terpulang nak duduk di mana? Artinya kita kena tolak ansur lah. Memberi tolak ansur pada orang seperti ini, kan? Walaupun mungkin agama memang tak begitu, tapi manfaatnya lebih besar. Gitu lah. Kan dengan kebenaran kita berikan, mereka punya peluang untuk melihat kebenaran. Bayangkan orang ini mencari kebenaran, tapi kita tutup peluangnya karena mereka tidak beri syarat yang kita tetapkan. Syaratnya mesti jelas jantinanya. Akhirnya tertutup peluang orang. Ini cara yang tak betul. Islam tidak begitu cara dia. Ada orang masuk Islam. Ya Alhamdulillah. Tapi saya sebenarnya tadi ingin juga masuk Islam, tapi saya belum berani. Melekat karena kami tak tahu Islam ini betul atau tak betul. Pamannya lah. Ya, kamu kena yakin Islam itu betul. Ya mana boleh. Memanglah kami kena yakin, tapi sebenarnya kami nak tahu Islam itu betul atau tidak. Ya, kamu kena belajar Islam. Inilah maksudnya saya nak belajar Islam.
Macam mana nak tahu Islam itu betul dan betul? Macam mana caranya? Nak tahu, nak tanya supaya ada dalam Al-Quran. Lalu kita berikan Al-Quran. Sekarang pelajari Al-Quran ini. Kalau kamu dah belajar betul-betul, kamu akan tahu bahawa Islam itu betul. Ini orang kafir ini. Setelah kita serahkan Al-Quran, dia nak mempelajari, kita tarik balik Quran. Kejap. Awak belum Islam. Awak masih belum suci, hadas besar, hadas kecil. Awak belum wudu, jadi tak boleh pegang Al-Quran. Tak jadi. Macam mana saya nak tahu Islam, nak baca Quran pun awak tak boleh. Ya, masalahnya awak belum suci. Habis macam mana supaya boleh wudu dahulu? Oh, macam mana wudu? Tak apa, saya ajar. Yuk, wudu. Kamu dah wudu, sekarang boleh? Sekarang boleh. Nah, Quran. Baru dia buka, kita tarik balik. Kita je. Kamu tak boleh, belum boleh baca Quran. Kan kata kamu bila dah wudu boleh, iya, tapi wudu kamu tak sah. Wudu yang sah tu wudunya orang Muslim, wudu yang kafir tak sah. Macam mana supaya sah? Kamu baca syahadah dahulu. Macam mana kami nak baca syahadah? Kalau baca syahadah nanti kan saya sudah Islam. Sedangkan saya tak tahu Islam tu macam mana. Dalam agama kamu, kan Islam ini kata kamu hanya ada satu pintu, yaitu pintu masuk, tak ada pintu keluar. Kan begitu kan? Islam hanya satu pintu, boleh masuk, tak boleh keluar. Dan kalau saya masuk, sebelum saya tahu itu elok tak elok, sedang saya tak boleh keluar, macam mana? Ya boleh begitulah, kamu kena sadar, kalau tidak tak payah. Kita menghalang orang itu masuk Islam, bayangkan. Yang dosa kita. Jadi kita kena fikir, kalaulah ada orang bukan Islam hari ini, mungkin kadang-kadang nampaklah bersikap kurang sopan pada Islam. Ya, kita kena berlaku adil sedikitlah. Maksud saya jangan kita, tak boleh kita terus menyalahkan mereka 100%. Jangan-jangan kan tidak sopannya mereka tak ada Islam ni karena mereka tak faham Islam. Dan belum faham Islam tu mungkin kerana kita tidak menjelaskannya. Bagaimana mungkin orang akan faham kalau tidak dijelaskan? Setelah mereka tak faham pula, kemudian dia tahu umat Islam, kita marah dia. Jadi saya kurang adil. Apalagi banyak halangan-halangan masyarakat. Islam tu mudah. Basyira wala tunafira. Yassira wala tu'assira. Mudahkan, jangan susah-susahkan. Itu pesanan Nabi kepada Muaz bin Al-Jabal dan juga Abu Musa Al-As'ari. Tapi kini kena pandai, jangan terlalu mudahkan, maknanya mudah sehingga memudah-mudahkan, sehingga seolah-olah agama Islam ini penuh dengan tolak ansur dalam segala hal, sehingga nanti jadi Islam liberal. Kalau sekarang kan semuanya boleh kalau Islam liberal. Taklah sampai terlajak seperti itu. Sebab kalau jadi Islam liberal, nanti kan seakan Islam ini akhirnya dah tak ada Islam, sehingga semua agama sama. Wahai orang yang percaya semua agama ini benar, orang yang yakin semua agama adalah benar, itulah orang yang tidak beragama. Orang yang meyakini semua agama benar, itu orang yang tidak beragama. Jadi tak boleh jadi nak ketat sangat pun tidak boleh. Sebab kalau kita keras sangat, nanti mereka lari. Bila mereka lari, salah kita. Jadi kena bijak. Bila kita mesti ada tolak ansur, mana ada perkara yang kita digunakan tolak ansur, mana yang tidak. Mana yang tidak. Hadis yang lain, bahwa Islam itu mudah. Hadis yang kan Imam Bukhari Muslim, daripada Aisyah radhiyallahu anha. Ma khuyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aisaruhuma ma lam yakun ithman. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memilih antara dua perkara, melainkan Nabi memilih yang paling mudah selagi ia tidak berdosa.
ada dua perkara. Ini boleh buat ke tidak? Boleh. Ini boleh buat atau tidak? Boleh. Buat pun boleh, tak boleh pun, tak buat pun boleh. Katalah macam itulah. Nabi akan memilih mana yang mudah bagi Nabi. Kalau yang mudah bagi Nabi itu tak buat, ya tak buatlah. Kalau yang mudah bagi Nabi itu buat, ya buatlah. Selagi ia tidak berdosa. Maknanya bukan pilih yang susah. Ambil satu contoh. Ini pilih yang mudah ya. Sebab keduanya boleh. Orang musafir, Allah bolehkan ia berbuka. Orang musafir, Allah benarkan, diharuskan berbuka. Agak-agak kalau kita musafir, kita pilih terus berpuasa atau berbuka? Allah haruskan berbuka. Ikut hadis Nabi tadi. Ingat prinsipnya, Islam tidak memberatkan. Islam mudah. Islam tidak memberatkan. Bila kita musafir, Allah izinkan kita berbuka. Sekarang, bila kita musafir, kita nak pilih berbuka atau nak pilih berpuasa? Berdasarkan hadis tadi, Nabi pilih yang paling mudah dari keduanya. Jadi pilih mana? Buka atau puasa? Pertanyaan itu sebenarnya jawabannya sangat-sangat subjektif. Dan hadis ini memang memberikan jawaban yang subjektif. Mana yang bagi Anda lebih mudah, itulah yang paling. Kalau bagi orang itu yang lebih mudah, yakni tak puasa, karena bila berpuasa berat, ya berbuka itu lebih baik. Berbuka lebih baik daripada berpuasa. Tapi jika katalah berpuasa tak jadi masalah, karena musafirnya hanya sini, KL ke mereka Johor Bahru, itu boleh berbuka tu. Boleh kan, kini kita dah cukup tu. Tapi bila nak berpuasa pun tak jadi masalah. Kenapa naik kapal terbang? Betul lah, pula dari sini dah kapal terbang pukul 4 petang. Pukul 5 dah. Sampai Johor Bahru pula dah 6.30. Kalau dah 6.30, tunggu setengah jam lagi berbuat. Takkan nak. Jadi mana yang... Tapi kalau nak puasa juga, sebab bila puasa nanti boleh jadi pingsan. Pada zaman Nabi ada satu rombongan. Ada orang apa namanya, dikerumuni oleh orang ramai. Nabi tanya, ada apa itu ramai kumpul-kumpul? Ada sahabat, ya Rasulullah, ada seorang sahabat sedang pingsan. Kenapa pingsan? Dia adalah sedang berpuasa. Nabi kata, la khaira, tiada kebaikan sikit pun berpuasa bagi orang musafir. Maksudnya jika dia musafir menjadikan madarat, la khaira, malah tidak baik, bukan malah lebih taat. Oh, yang tak buka itu mana imannya tinggi itu. Nah, ini bukan masalah imannya tinggi atau rendah. Masalahnya Allah suruh kita, Nabi bagi contoh pada kita, pilihlah yang paling mudah bagi mungkin bagi A yang lebih mudah puasa, mungkin bagi B berbuka terpulang. Karena prinsip dalam Islam ini tidak menyusahkan. Jadi kalau A katalah terus berpuasa, sementara B sebelahnya berbuka, ya A jangan kata, B kenapa kamu? Ya kan saya bilang, takkan macam tak larat. Jangan ada takkan, namanya subjektif. Iman awak ni nipis sangat dia. Baru musafir ke Singapura pun dah tak mas. Yang puasa merasa imannya lebih kuat, yang tak puasa. Wah, yang kedua-duanya itu betul. Yang tak betul, yang merasa imannya lebih kuat itu yang tak betul. Merasa lebih takwa itu yang malah salah. Jadi hati-hati. Wahai Allah beri pilihan.
pilihan. Kan merasa lebih baik daripada yang lain, merasa iman lebih kuat, itu malah salah. Dan itu dosa yang tidak ringan itu. Tidak ringan. Islam, sebenarnya prinsip Islam itu tidak memberatkan dalam beribadah. Ada satu hadis lagi saya sampaikan. Hadis ini contoh yang betul-betul real lah. Dari kehidupan kita, tidak boleh diikuti, tidak boleh dicontohi ini. Hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis ini daripada Salman Al-Farisi dan juga daripada Abu Darda. Sedia maklum bahwa Abu Darda dan Salman Al-Farisi ini yakni dipersaudarakan oleh Nabi. Abu Darda orang Muhajirin, Salman ini orang Ansor, karena Salman dahulu terus pergi ke Madinah. Jadi tak ada hubungan family lalu dipersaudarakan. Macam adik-beradik lah. Sehingga jika sekiranya salah seorang daripadanya meninggal, yang hidup menjadi ahli warisnya, walaupun tidak ada hubungan nasab. Tapi belum pun berlaku, belum pun terjadi ada orang mati, saudaranya mati, yang hidup mewarisinya, Allah dah batalkan. Jadi karena tidak ada hubungan nasab, tidak boleh saling mewarisi. Tapi tetap persaudaraan kena. Jadi Salman dengan Abu Darda ini oleh Nabi dipersaudarakan. Macam adik-beradik. Fazara Salman Abu Darda. Suatu hari Salman ini menziarahi rumah Abu Darda. Pergi ziarah rumah saudaranya yang disaudari Nabi inilah. Fara'a Ummi Darda mutabathilah. Salman melihat Ummu Darda, yakni ibu istri Abu Darda, mutabathilah. Mutabathilah itu maknanya berpakaian yang ala kadarnya. Ya, yang ala kadar lah. Yang boleh dikatakan sudah kurang patut lah berpakaian, istri berpakaian seperti itu di depan suaminya. Tak tahulah macam mana itu berpakaiannya. Mutabadilah, tidak ada hias langsung, tidak tahulah, mungkin hanya kembang tuala pakai bedak sejuk ke apa. Memang tak menarik langsung lah. Nampak lusuh, nampak apa, macam tak terurus lah. Faqala lah Salman, lalu Salman bertanya, kan pelik, takkanlah seorang istri dengan suami di rumah pakai macam itu, sangat tidak menarik, sangat membosankan, dan mungkin mata melihat pun gatal. Lalu Salman tanya, Masa Nuki, wahai Umur Darda, apa halnya kamu ni? Kenapa pakaian macam tu? Begitu seleke, lusuh, tidak menarik langsung. Faqalat, lalu dia Abu Darda kata, Akhuka Abu Darda laisa lahu hajatun fid dunya. Begini Salman, tu saudaramu Abu Darda tu dah tak ada keinginan langsung dengan aku. Mana dah tak minat, ada aku macam mana aku juga. Ini dia. Sebab Abu Darda, saudara kamu tu, siangnya asyik puasa aja, malamnya qiyamul aja. Dah tak kisahlah dengan rumah tangga. Aku pakai macam bidadari, apa-apa begini tak. Sebab dia hanya wirid, puasa, qiyam. Wirid pasti itu saya kerja dia siang malam pagi petang. Baru Salman kata, oh begitu. Mana Salman dah tinggal semuanya itulah. Tidak semacam suami di rumahnya. Itulah. Istrinya pun bukan lagi macam istri baginya di rumahnya. Fajar Abu Darda fasallallahu ta'aman bakala, dan ya Salman tidur di situ lah. Sebagai saudara, maka istrinya pun masak makanan.
Ya jamulah saudaranya seperti kamu. Untuk makan situ, tidur di situ. Makanan disiapkan oleh Abu Darda dan diajak makan. Abu Darda ajak Salman makan. Kul ya Salman, Salman makanlah. Ini sudah tengah hari, tentu awak sudah lapar. Makanlah. Lalu Salman kata, Kul ya Abu Darda ikut samalah. Ikut samalah makan. Kan tak patut tuan rumah suruh tetamu makan. Tuan rumah pula tak makan, tak patut makan samalah. Abu Darda kata, ini so'im. Abu Darda, aku ni sedang puasa. Aku sedang puasa, jadi saya tak makan. Qala, Salman kata, ma ana bi aklin hatta takul. Kalau itu aku pun tak akan makan selagi kamu tak ikut makan sama. Jamaah sekalian, dalam adab tetamu, dalam hadis Nabi, tuan rumah mesti meraihkan tetamunya. Tidak boleh tuan rumah suruh tetamunya makan, dia sendiri tak makan. Suruh, tak boleh. Ini bukan Ramadan ya, kalau Ramadan tetamu itu tak tahu diri. Kalau Ramadan tak tahu diri. Jadi kalau ada orang, kalau kita nak buat kenduri kahwin, jimat kos buatlah pada bulan Ramadan. Itu jimat kos. Sebutan kahwin siang Ramadan, sebutan pukul 11 hingga pukul 3. Pukul senang. Salman budak aku puasa Salman. Demi Allah, aku tidak mau berpuasa selagi kamu tidak mau makan selagi kamu tak bersama. Karena dalam Islam memang tidak boleh begitu. Ya kena makan sama, raihkan sama. Menghormati tetamu. Ikramud duyuf itu wajib. Puasa sunat namanya sunat. Ya. Man kana yu'minu bil yaumil billahi wal bil akhir, siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, falyukrim dhaifahu, hendaklah dimuliakan tetamunya. Jadi kalau dalam masa sekarang, Salman, aku tak lalu makan, tuan rumah aku tak makan. Mana lalu? Akhirnya Abu Darda pun makan sama. Jadi hari itu Abu Darda dah tak puasa. Biasanya puasa tu. Fala makana lailu dhahaba Abu Darda yakum, tiba waktu malam. Salman tidur di rumah Abu Darda. Malam hari selepas solat Isya, solat apa dan mungkin beranak, dah tiba malam waktu tidur. Abu Darda pun suruh Salman tidur. Ya Salman, nam. Salman tidurlah, dah malam. Lalu Salman pun ajaklah Abu Darda, engkau pun kena tidurlah kerana malam juga. Si Abu Darda kata, yakni qala fanamat yakum, kemudian aku nak qiyamul lail. Aku malam tak tidur sama, biasanya malam aku tak tidur, aku qiyamul lail. Salman pun kata, aku tidak akan tidur selagi kamu tidak ikut sama. Dan tidak boleh tidak meraihkan tetamu. Tamu tidur macam tidurlah. Abu Darda kalah lagi, akhirnya tidur malam itu. Tinggal qiyamul lail. Tengok. Selama ini tak pernah miss siang berpuasa, tak pernah miss malam qiyam. Gara-gara Salman datang ke rumah, puasa dah tinggal. Begitu seterusnya. Dan setelah pagi, di waktu subuh, Salman pun bangun, Abu Darda pun bangun, lalu keduanya salat subuh berjamaah. Fasolaya, kedua-duanya salat subuh. Lepas salat subuh itulah Salman beritahu pada Abu Darda, saudaranya ini, ya Abu Darda, inna li rabbika alaika haqqa. Sesungguhnya Tuhanmu, yakni Allah Subhanahu wa taala, ada hak atas kamu. Tuhan kita ada hak atas kita. Sebab itu kita mesti sembah dia. Kita qiyamul lail itu mana itu hak Allah. Kita puasa itu mana hak Allah. Tapi jangan lupa, wa li nafsika alaika haqqan, dan dirimu pun ada hak atas diri kamu. Kamu mengantuk, tidur, itu hak.
Perut kamu lapar, makan, itu hak. Wali ahlika alaika haqqa. Dan ahli keluargamu, istri kamu pun ada hak atas kamu. Kenapa suami kamu biarkan macam tak kisah? Dia ada hak. Fa'ati kulladhi haqqin haqqa. Orang muslim yang baik, yakni memberikan kepada setiap yang berhak akan haknya. Allah ada hak, kita berikan haknya. Diri kita ada hak, kita berikan haknya. Ahli keluarga ada hak, kita berikan. Nampaknya awak ini hanya memberikan hak Allah saja. Diri awak pun kamu tak bagi hak. Keluarga awak pun kami tak bagi. Abu Darda tak puas hati